Continuing its statewide anniversary celebration, the Tipra Women's Federation, or the TWF, the influential women's wing of Tipra Motha Party, grandly observed its fifth foundation day at the Lalit Bazar Chumui Community Hall today. The local event fell under the jurisdiction of the 15 Jirania TTAADC constituency. The political milestone marks 5 years since the organization's inception on June 6, 2021. The day's events commenced with the ceremonial hoisting of the party flag, accompanied by thunderous slogans from the party workers celebrating indigenous unity and women's empowerment. The convention saw the participation of senior Tipra Motha leadership, including MLA Sapna Debbarma, MDC Jagadish Debbarma. Dozens of central and block committee members of the TWF also shared the stage to steer the organizational roadmap forward. Addressing the large gathering of indigenous women, the core speakers emphasized that the TWF has evolved into a vital pillar of the Tiprasa regional movement over the last 5 years. Chini haste o bahaino norok saimano Meghalaya, Meghalaya rajyo Conrad Sangma Bubagrani friend, khub good friend, best friend, belai khasuksa bini yar. Meghalaya buphani sompotti, bumani sompotti, bwrwi bwsa si mano, bwsala manya. Chini oro khai obo jug jug romwi choli phaimani, obo tabuk twrwk twrwk komiwi tongo. Soman soman odhikar wngtwi wngtwi 100 ni bisingo 33 wngkha, tai 70 wngkhaino 50 wngnai, 50 ni pore 60 jona phano wngmano, keboni apotti kwrwi. Bwrwirokni odhikar ni thini kebo oro sahos kwrwi, odhikar ta rwdi hwnwi, ani bo odhikar kwrwi, ang bo aswk sahos kwrwi. Bwrwirokni kok norwi songsarni simi suru khaidi, rajniti o bahaino bwrwirokno odhikar rwjago. Oboni bagwi norok bonchona ta hwndi. Jora kaisa chini agi bwrwi songothon khai phaimani Anjana Debbarma thwijakha. Bobo achaimani simino songothono tongmani, bwrwini songothono bo ano swngo. Ang obo sramya kramya. Dada, tabukni jugo to parao chwrai achailiya. GB haspatal, nursing home, Agartala haspatalo achaikhe, nursing home o achaikhe, tai jotono nangliya. Hingkhai agi khe khoroksa buma, sak gwnang buma, sak kengkhai, bwrwichwk burarok waitham jogulu khai, yang phataro tongnai chwla wngthung, bwrwi wngthung, okrarok sao, bwrwi bwsa achai khana. Waiba jogulu khai, chwla bwsa achaio. Achai phuruno bwrwirok jogulu mani, chwla achai khai waiba, bwrwi achai khai waitham. Tam bagwi amtwi manwng, bwrwi achaibo, chwla achaibo, o nini ko jogulu rwmani pachbar ma hwnwi, obo sabo sram hwnwi sao. Ang bono saka manai, obo to ang sram ya. Tamo khai twrwk twrwk obono komina bagwi chwng chesta ma khainai. Reported by Malin from Mandai, Chini Khorang.